Swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Belai khe hambai. Tini Gandatwisa division khopjak, orthat Dumburnagar block odino, Dolopoti VC, Notun Dolopoti parago. Tini puila Ingrajini 2026 ni January ni 5 tarik, totha Sombar. Tini oro tini kaisa joining program, totha prochar sobha. O sobhago tini joining wngkha prai 10 poribar ni 29 voter. Chwng bono chini party ni wngwi, party IPFT ni wngwi chwng bono lamsokha, bibhinno dol yakarwi phaikha. O lamsoktanio chini loge tongo division ni president, borom gwnang Charan Basi Tripura, ani takhuk. Loge tongo youth IPFT ni president ebong IWFT ni president, secretary soho, ebong onchol ni primary ni jara leader tongnai chwng bono lamsok phaikha. Dirghodin chwng tini sai tongo, chini back to back joining, karon tabuk Poush Sankranti din ba picnic ni din, o jora phano kwbangma chini dolo bibhinno dol yakarwi jug rwnani bagwi borok chaitoi tongo. Sei picnic ni season o phano chini party o borok joining ri phaikha, aboni bai bongno belai khe hambai yapharo, kha kaham yapharo. Ebong bwskango tini haino hai joining tongo, sara Tripura YouTube, Facebook rok chwng nugwi tongo, miya de na taini dini bo Kanchanpur rogo chini minister soho boro ekta gathering wngjak ebong joining wngjak, obo hai sara Tripura chini joining choli tongo. Oboni bagwi bwskang election tongo, ei election purpose to chwngbo chini je phan no chwngbo phunuknani bagwi chwngbo apran chesta khlai tongo. Oboni bagwi jotono hambai, media rokno bo hambai. Thank you jotono.